Àgbáyé tún rántí ẹni tó ti kú bí okòó bí ọdún méjì láyé. Ìpanigi lájẹ́ kọjá ohun tó lè lọ nínú ọpọlọ. Eegunmogaji ti fahán tún lé ayé ṣe. Ìbá ṣe pé Olú tún fẹ́ yìn ànábì mìíràn láyé. Ọmọwúrà ni ìbá jẹ́ ànábì ti Nàìjíríà. Ikú ti pọ̀ ọlọ́gbọ́n tọgbọ́n. Ikú ti parọ́ ni ogun láàrin jù. Ikú ti pẹwà ó pògo. Ikú ti pakọni olórin nínú wa. Ikú ti ponílù kan àràmọ̀ǹdà. Àyìnlá Ọmọwúrà ó dìgbà. Kí ló dé t'Akewi Agbaye tún rántí ẹni tó ti kú bí okòó bí ọdún méjì láyé. Ìpanigi lájẹ́ kọjá ohun tó lè lọ nínú ọpọlọ. Eegunmogaji ti fahán tún lé ayé ṣe. Ìbá ṣe pé Olú tún fẹ́ yìn ànábì mìíràn láyé. Ọmọwúrà ni ìbá jẹ́ ànábì ti Nàìjíríà. Eegunmogaji àrọ̀ ni ọ̀rọ̀. Eegunmogaji aláròyé àrán. Ahọ́n òyìn tí kọ púpọ̀ nínú ọ̀rọ̀ orin. Alábẹ́láhán tí forin jáni nípa tiẹ̀. Àǹjànú abọ́rọ̀múlẹ̀ tó gbóná. Ìwìn burúkú tí kọrin jọ bí ẹyẹ ìbákà. Àyìnlá Ọmọwúrà. Eegunmogaji aláròyé àrán. Ọmọ anígi lájẹ́ tó kórin dàsámùjì ọpọlọ. Alórin láhán bí ẹyẹ kóńkọrin. Ọ̀gá alápàlà nílẹ̀ Yorùbá. Alórin lẹ́nu pẹ̀lú èdè àrà tó kíyàmì. Waheed Eegunmogaji àrá. Àǹjànú tí kọrin bí àrá bá sán. Aníwìn orin nílé tí kìí ráhùn orin. Ọlọ́gbọ́n tí fọgbọ́n kọrin. Ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ tí gbogbo ọlọ́kọ̀ ń bẹ̀rù. Àyìnlá aláṣẹ ọlálọ́mí tó tàn káyé. Ó kọrin fún tẹrú tọmọ ìdílù kulukulu. Ẹni tó lórúkọ ńlá níbi gbogbo. Àpàlà tírú wọn kọ nílẹ̀ yìí ó ga púpọ̀ nínú ìtàn. Ìgbà tó di 1970 tẹ́gbẹ́ ọlálọ́mí ò fẹ́ gbérí mọ́. Ó darapọ̀ mọ́ EMI Nàìjíríà ó tún bá bẹ̀ yọ. Ó ń kọrin káyé bí ẹyẹ ń kọrin. Ìgbà yìí ló lórúkọ ńlá láwùjọ Yorùbá títí tó fi dé gbogbo ilẹ̀ kílẹ̀. Àbí ẹni tó kọrin tó fi lọ́lẹ̀ lóòjọ́ tó tàwo tí ò dín lọ́nà ẹgbẹ̀rún bíi 50. Tẹrú tọmọ ń jó wọ́n tún ń gbórin lọ. Àti dẹ́rẹ́bà àtoníṣòwò àtolùkọ́ pátá gbogbo wọn ni wọ́n ń jó tí wọ́n ń sọ̀dí wùkẹ̀. Àjàó dára lẹ́ran ó kàbùkù rẹ̀. Ẹsẹ̀ rẹ̀ kúrú ọwọ́ rẹ̀ gùn jù tán. Ibi ká mutí ká máa fọtí fọwọ́. Ká dókìtì ọ̀gán síbi wọ́n ti ń ta bíà. Òun làbùkù tó ń bọ́mọwúrà wọ̀ yá àjà. Ìgbà tó di 1975 ògùn ńlá búdé. Àyìnlá lọ Mẹ́kà lọ Mẹ̀dínà ó rèlú ògo. Ó mórúkọ tuntun wálé ó dolórúkọ. Ó dà lájẹ́ Àyìnlá Ọmọwúrà ní Nàìjíríà. Ikú tó pọdé ń bẹ nínú apó. Èyí tó pàgbẹ́ ń bẹ lọ́rùn ebè. Ikú tó po oníkálukú ń bẹ lágbo ara wa. Ilé ọtí ni wọ́n poníṣẹ́ orin sí. Fàǹfà ọ̀kadà ló wáyé láàrin Báyérìn òun Àyìnlá. Báyérìn sán Ọmọwúrà nígò lámùjẹ. Àyìnlá lọ nílẹ̀ yìí. Aláhán líle nínú orin lọ pẹ̀lú ògo. Ikú ọpọlọ ti gbórin gidi lọ. Ọmọ Ẹ̀gbá tàtà ti gbá gbogbo orin jù sí kòtò. Ọjọ́ rèé bí àná. Ọjọ́ kẹfà oṣù karùn-ún ọdún 1980 nílẹ̀ Yorùbá. Gbogbo Abẹ́òkúta kan gógógó. Ilẹ̀ Yorùbá pàdánù akọni orin. Ikú tó pakú orin ni kú wá pa. Ọ̀jìnmìmọ̀ ọlọ́rọ̀ bí àrá ló lọ láyé. Ikú pàgbà òrófó tí jẹ ní gbogbo lẹ̀kílẹ̀. Wọ́n ní wílàǹpà ló pa Eegunmogaji. Wọ́n lọ sunlé wílàǹpà jóná gúdúgúdú. Wọ́n tún sọ pé Àyìndé Barrister ni. Orí ló kó bàbá yọ tó sá lọ kí wọn ó tó délé bàbá. Àṣekú ṣòro jọkú ọmọ ẹrú láàrin ìlú. Anígiládé lọ ìjàngbọ̀n bẹ́ sílẹ̀. Ikú tó fẹ́ pa Jésù Kristi lọ́jọ́sí. Adániwáyé ti fi hàn Jésù kó tó kú. Ikú tó fẹ́ pa Anígilájé ti hàn s'Ọmọwúrà kedere. Ó ti sọ fún Báyérìn fóun ló máa pakú orin. Ọ̀rọ̀ òṣẹ́ tí Báyérìn fi sán Ọmọwúrà nígò látàrí àsọsílẹ̀ wòlíì ìjọ́sí wá sí múmúṣẹ níbẹ̀ nínú ìtàn. Àyìnlá wáyé ó kọrin fáyé. Ó kọrin ìkìlọ̀ fọ́pọ̀ èèyàn wọ́n fi ń ṣèwàwù. Ó ti parán ẹnu rẹ̀ tó tọ̀pọ̀ èèyàn ṣe. Ìlọ́ni nínú kákọrin tó lọ́pọlọ. Ọ̀pọ̀ ọ̀rọ̀ Àyìnlá láìmọye fìlọ́sọ́fà ń há sórí tí wọ́n ń gbé kalẹ̀ gẹ́gẹ́ bí ìlànà ìbálòpọ̀. Bá a bá kú lọ́mọdé tá a fẹ́ wúrẹ́ ńlá bọ́rí. Ó dára ju àdàgbà ìládìrẹ ìrànà. Eegunmogaji lọ pẹ̀lú ògo. Ó kú lọ́jọ́ tó dáa tó yẹ kíkú ó pa ni. Ògo rẹ̀ ò kú sílé ayé kó tó di p'Àyìnlá kú. Àyìnlá kú tán ògo rẹ̀ tún tàn ní gbogbo ilẹ̀kílẹ̀. Àbí ẹni a bí ní 1933 ẹ̀yin èèyàn tó kú ní 1980 só wá dàgbà rárá. Ẹni 50 nínú ọdún èèyàn ni. Ó wá gbóhùn ẹni 100 ọdún gbèsè. Donídọ̀ọ́lá orin Àyìnlá ò lè tí nílẹ̀ Yorùbá. Ajéwọlé lonílù àrà tó bá Àyìnlá ló gbà. Ikú ti pẹ́yẹ́ ńlá láàrin jù.
ikú ti pàgbà òróbó jíjẹ láàrin gbogbo àdàbà nígbó. Ikú pẹwà ó pògo, olórin ńlá lọ nínú wa. Àkànjí Ojay Akewi Agbaye ń kí ọ kú orun ńlá. Orun ńlá tí ó pẹ̀kun gbogbo ẹ̀dá láyé. Kádàní wáyé ó tí ọ sáfẹ́fẹ́ re. Àyìnlá Ọmọwúrà ó dìgbà.